Blue Star. Oh, susah. Ado lawan yang manyasaknyo di bawah. Nah, harus mundur baliak. Bengkolan ketek, urang di bawah ndak basaba. Ah, rombongan iko yang ndak basaba tadi ya, yang di mungko. Ah, lah lewatnyo di gerbang Pariangan lah. Lah jalan aman Blue Star tadi. Pariwisata. Wah, tu tarang dah, wah. Malang salisiah dak 50, ciek entah deh, deh. Oh, dia codak deh. Pas saya di ke simpang, di Bang BRI tamu nya. Talago. Sesaknyo dong tu, eh. Iko bebeknyo. Tang sang, bah, sang kan jalan tabuak je, eh. Sasak dia tu kan. Inilah Honda dari iPhone, iPhone dia ada. Minangkabau Tour.